Ég heiti Örlygur Neville Örlygsson, ég er 30 húsvíkingur, fæddur hér á sjúkrásinu árið 1983. Ég ólst upp á Húsavík þar til ég var 16 ára, en þá fór ég á flakk og kom ekki aftur fyrir 10 ára setna. Og þegar ég kom tilbaka, það var sumarið 2008, þá var bærin einhvern veginn allt öðruvísi en sá sem ég hafði farið úr. Hann var fullur af lífi og mér leið næstum því sem ég var kominn til útlanda. Veturnir eru hins vegar mjög hægir og lítið að gera í bænum og ég fekk strax áhuga því að koma hingað og reyna að byggja eitthvað upp. Og árið 2010 stofnaði ég gistiheimili, byrjaði með 7 herbergi og er búin að byggja upp jafnt og þett síðan og í dag erum við með 46 herbergi. Núna er ég að vinna því að stofna safn sem ég hef reynir áhuga að stækka enn frekar á næsta árum. Draumur minn er að reka saman vísinda og könnunarsafn hér á Húsavík og ég tel að við eigum miklar tengingar við þessa könnunarsögu og getum gert meira úr því. Ég hef gríðarlega mikinn metnað fyrir sveitarfélaginu Norðurþingi. Ég tel að í þeirri atvinnugrein sem ég er í til dæmis er það stór og mikil sóknarfæri. Dettifoss er hvað eftir annað valin á lista áhugaverðustu fossa heims. Heimskautsgerðið er gríðarlega flott verkefni sem að oft er að vekja athygli landhút fyrir landsteinana og svona mætti lengi telja. Fólkið í Norðurþingi er jákvætt og þó á móti blási þá er alltaf þróttur í því. Ég hlakka til að vinna uppbyggingu hér og ef ég verð kjörinn í bæjarstjórn þá mun ég gera það bæði á þeim vettvangi og líka á eigin forsendum og ég tel að það sé nauðsynlegt en það getum við ekki beðið eftir að aðrir komi bjarga okkur, við verðum að byggja upp og bjarga okkur sjálf. Mér líst gríðarlega vel á lista Sjálfstæðisflokksins og er mjög þakklátur fyrir að hafa verið boðið að sitja á honum. Ég treysti því góða fólki sem er með mér á listanum til að vinna að hag Norðurþings og því setja XVT. This is Ground Control.